Komisaun Nasionál de Eleisaun, CNE, realiza plenária estraordináriu kona-ba prosesu votasaun iha nasaun Austrália. Tersa-feira, loron 8 fulan Marsu tinan ne'e, CNE realiza plenária estraordináriu ho tema analiza no diskute prosesu votasaun iha nasaun Austrália, hala'o iha salaun CNE Lalini Larigutu, Colmera, Dili. Prezidente CNE, José Agostinho Pereira hateten, iha diskusaun mosu konkordánsia husi STAE no kandidatu prezidente sira. Governu nian, ministru STAE, husi CNE rasik, komisáriu sira, i liuliu reprezentante sira, fó hanoin, hotu-hotu fó hanoin di'ak konstrutivu, oinsá buka solusaun ida ke di'ak ba timoroan hotu ne'e. Tanba ne'e maka, komu desizaun CNE sai tiha ona ho deliberasaun ne'e. I deliberasaun ne'e fó dalan i efeitus jurídika ne'e importante, atu nune'e para prosesu tomak bele la'o i asegura di'ak, eleisaun ke ita hala'o iha ne'ebá mós tenke prosesu la'o di'ak. Tanba ne'e mak kontestasaun iha ona, i tribunál notifika ona, i resposta husi CNE sei tempu badak, lokraik, sei hato'o fali tribunál, se tribunál pronunsia buat ruma, hotu-hotu sei simu rezultadu ida-ne'e katak bele hala'o ou bele labele, depende tribunál desizaun ne'e. I ami mós avansa kedas ho ata ida, i hotu-hotu asina, parte governu nian, STAE, sira ne'ebé reprezentante husi kandidatu, i kandidatu rasik balu ne'e. Sira hotu-hotu konkorda katak deliberasaun, la'ós deliberasaun ne'e, ata ida-ne'e sai baze ida katak hotu-hotu konkorda, hakarak simu i prosesu ne'e bele. Entretantu, Diretór STAE Acilino Manuel Branco hateten, eleitores ne'ebé mak lisensiadu no atualizadu iha últimu eleisaun antesipada, ho totál 1487 ba sidadaun eleitores hotu, ne'ebé mak kompostu husi Darwin, Malvis no Sydney. Hanesan ohin halo diskusaun katak ita publika iha Jornál da Repúblika iha dia 17 ne'e, i ohin ita publika fila fali iha dia 7. Ne'e eleitores ne'ebé mak resensiadu no mós atualizadu iha última eleisaun antesipada ninian ne'e, iha eleitores 1487. Ba sidadaun eleitores hotu ne'ebé maka kompostu husi eleitores Darwin ninian, eleitores husi Melbourne i eleitores husi Sydney ninian. Agora, ida-ne'e mak ita halo hela diskusaun, será que sira ne'ebé mak resensiadu no mós partisipa ona iha eleisaun hotu, bele kontinua ezerse sira-nia direitu de votus, hanesan sidadaun normál, ka lae. Situasaun COVID ke halo ita labele bá atualiza, ne'e situasaun ida. Tanba ne'e mak ohin mai, hotu-hotu konkorda katak prontu, ne'e atu garante sidadaun sira-nia direitu, iha diverjénsias em termos de situasaun ida-ne'e hotu, prontu, ikus ita rekorre ba iha tribunál atu foti desizaun. Partisipa iha plenária estraordináriu ne'e reprezentante Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, STAE, inklui reprezentante kandidatu sira. Reportajen Imelda Fátima, Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post.